akka, amek i tebḍamt isentalen i d-tewwim, les thèmes, la thématique, wacu-tt? Yerna nexdem rebɛa yeḥricen, aḥric amenzu ɣef tutlayt, amek i d-texleq leqraya n tmaziɣt di Lezzayer. Aḥric wis sin, newwi-t-id ɣef amek llan Imaziɣen lawan-nni, amek i d-wwḍen armi zerwɛen akkenni, frurin, zerwɛen. Yani la géographie la répartition, la répartition géographique des Berbères lawan-nni. Aḥric wis tlata, newwi-t-id ɣef umezruy, amek llan Imaziɣen zik. Et puis, aḥric aneggaru, tuttriwin akka sya u sya, ɣef leqdic i yettilin di tmura n medden, ɣef wayen i ilaq bnadem ad ixdem, amek ara akka ad iqabel taswiɛt akka azekka. Llan rebɛa yeḥricen, akka. Lukan ad d-nuɣal ɣef temsalt n tmaziɣt, imi d-tenniḍ tebdam-tt-id ɣef tesɣaray n tmaziɣt. Imir ɣriɣ d akken tenniḍ-d, Mulud At Mɛemmer yenna-d, u tenniḍ-id di tazwara, tamaziɣt d tamsalt n yal yiwen. Ini-k wa ad iqdec di ṛṛadyu, wa ad icɣel deg uɣerbaz, wa ad iheyyi iɣerbazen, wa ur telli ara d tamsalt n yiwen umdan-nni. Ass-agi n wass-a, xaṭer walaɣ yella yiwen weḥric iɛjeb-iyi aṭas, aṭas. Ma yella twalaḍ ɣef wakken lewṣaya-yaki neɣ tamuɣli-yaki amek i yettxemmim Mulud Mɛemmri, i wakken ad nbedd akk s iman-nneɣ, win i iḥulfan iman-is d amaziɣ, d aqbayli, ad ibedd s leqdic. Est-ce que ɣur-k nessaweḍ ɣer wannect-a akka tura, xaṭer ibder-d kra n tɣawsiwin, imir ur ḍrant ara. Tura llant-d. Amek i twalaḍ, nelḥa-d neɣ amek i twalaḍ? Nelḥa-d, maca ur ilaq ara bnadem diɣ ad yessefreḥ iman-is, iniɣ dayen tefra fell-aneɣ neɣ acu. Ilaq ad ikemmel bnadem, ad ikemmel, xaṭer aṭas n wungalen i ɣ-d-yettawḍen, wakken ufan ad naf wid ara ten-iɣren, ad fken ṛṛay-nsen. D annect-a i yessefraḥen, walaɣ-t, yessefraḥ, s akka truḥeḍ, ayen din i yettarun, d arrac d tiḥdalin, dans un monde diversifié, mi yexdem tadiwennit-agi Lmulud Mɛemmri, drus i yuran imiren takit, mais tura aṭas i yuran, même Naṣer i yellan dagi, akit, yura ula d netta ɣef tulliẓin, akkagi, akit. Donc, uran aṭas lɣaci i yettarun, ttkemmilen ttarun, u akk iḥricen walaɣ, yeɛni ma nettmuqul akka di les réseaux sociaux, walaɣ wid yesselḥan aṭas diɣen, ama di tfizikt, ama di tfelsafit, ama ttɛaraḍen ad, ama d tasuqilt, ama d tesnulfun, akkagi, akit, ad ssiwḍen. Xaṭer teẓriḍ, kečči temlaleḍ di ɣuct 84, neɣ akkagi. Akka. Imir-nni yenna-yak, u tura yella kan usfel n Racid Ɛellic, yella Skutin Saɛid Saɛdi, yenna-yak, ɣriɣ tullist i yexdem, i d-yessuqel ɣer teqbaylit, Ferḥat Mhenni, Jour de Kabylie, akka i d-yenna, u dɣa seqsaɣ ɣef tullist-akini, teẓriḍ mi tt-ɣriɣ daki, qqareɣ, anda i d-teggra tullist-akini n Ferḥat Mhenni? Werǧin nwala-tt. Dɣa Ferḥat yenna-d yura tullist-akini, yeqqim deg-s tlata wagguren deg uxxam, deg Ɛeẓẓugen, yenna-k ssuliɣ-tt, fkiɣ-tt i Dda Lmulud, yeɣra-tt, u sin ɣer-s yefka-tt i yiwen, ad s-tt-iwet, sin seg yimir ur d-tuɣal ara, yetɛerq-as. Zemreɣ ad d-iniɣ deg yimir ɣer ass-a, mačči d yiwen wungal i d-ilulen, mačči d sin, d iɛemmuren i d-yettlalen yal seggas, u yenna-k ilaq ad ilin imawalen, u imawalen ffɣen-d s teqbaylit, d isegzawalen i yura Kamal Buɛmara, Issin amezwaru, Issin wis sin, ula d Kamal Buɛmara yessuqel-d Jour de Kabylie, ussan di tmurt, yerra-tt-id ɣer teqbaylit. Aṭas n tsuqilin i d-iqqlen, aṭas n yedlisen, aṭas i yuran ɣef umezruy, Ɛumar Ulɛmara yuɣal spécialiste deg wannect-akini, Ɛmer Mezdad, nezmer ad d-nini di yal aḥric yella leqdic yessefraḥen nezzeh nezzeh, neɣ akka? Yal aḥric, xaṭer imiren takit, Mɛemmri, tura, ma terram ddehn-nwen, ddewla txelq-d les hauts comités n waya, neɣ l'académie n waya, et cetera, mais qqerṣen. Ulac. Qqerṣen, à un moment donné, walaɣ taggara-agi ttnadin, ak qqaren anda d-ggran widak iɛeggalen-nni-nsen tura-agi, et cetera. Yeɛni lawan-nni déjà, Mɛemmri yenna-yak rrbeḥ-agi ččuren d tikerkas. Xaṭer asmi yella ddḥis akkagi ilaq ad as-fken ttawil i tmaziɣt-agi nakit, serrḥen-d ciṭuḥ i lwi akkagi nakit, nnan-ak atan nxelq-d l'Institut des langues populaires, et cetera, et cetera. Mɛemmri di tdiwennit-agi, yenna-yak, nudaɣ ad ẓreɣ anda akkagi yella wagi, l'institut-agi d-xelqen. Nnan-iyi-d di Tlemsan. Mi mi seqsaɣ i Tlemsan, ulac. Ɣef d tikerkas si zik. D tikerkas ar tura akkagi nakit. Mɛemmri, yenna-yak nekkini tikerkas xaṭi, aql-i da. Aql-i da, win yebɣan ad iqdec, sɛiɣ lweqt, ad d-yas, yella ttawil, win d-yusan ad isew latay, ad d-yefk lxedma-ines, ad twaliɣ. D netta i d l'académie. D netta. Yeɛni, mi nettruḥu akkagi, yella Twat akken hedreɣ fell-as, yettawi-as ɣef la géographie, yella Ḥend ɣef tusnakt, kul yiwen d acu. Tebḍa-ten-id dagini. Kul yiwen d acu i t-iceɣben, anda i d-yettawi ayen umi yezmer, ayen umi yessen, ad iruḥ ad s-yessken, ad s-yini, ha, ata wacu xeddmeɣ, ad iẓer ma ad ikemmel, ma yelha wayen ixeddem, netta, yenna-yas, xedmet, aql-i dagi nakit, d nekk i d l'académie qui va certifier tout, tout. Ad kemmleɣ kan deg wawal-ik, Ɛumar, asfi i mlaleɣ d Ben Muḥemmed, yenna-d asfi i yettruḥu ɣur-s, anda i ixeddem di Lekrab, yenna-d yettak-aɣ-d imeslayen i d-itteffɣen akka deg wawal, yenna-ak, yeqqar-ak, sexdem-iten di ṛṛadyu, dɣa yezzuzur-iten i yimeddukal i ixeddmen dinna, d imesǧernanen, d widak akk i ixeddmen tisgilin. Yenna-ak nuɣal nufa-d nessexdam imeslayen-agi, tagrawla, agdud, aɣref, aneɣlaf, aselway, aɣmis, wiki daki, nekker-d, kecmen s ixxamen, dɣa nuɣal nekkni nerfed-iten. Mi ara nettmeslay tura, d ayen isehlen fell-aneɣ maḍi maḍi. Xaṭer d annect-agi i ten-id-issawḍen, d ttawil-agi-nni n la communication i nessaweḍ nekkni, nessen-iten s sshala, war ma nekcem aɣerbaz. Tfehmeḍ, yeɛni leqdic-is yeḥrec nezzeh, nezzeh, u imeslayen i d aɣ-d-ifka, yecban tagrawla, tikti, wigi d imeslayen si nuḥwaǧ ad d-nesbeggen izerfan-nneɣ, tiktiwin-nneɣ. Neɣli-d di tikti-nni n George Orwell, 1984, anda i k-yenna, ma ur tesɛiḍ ara imeslayen i k-ilaqen i wakken ad tesbiḍeḍ tamuɣli, ur tezmireḍ ara ad taweḍ tikti neɣ s iswi. Dɣa netta yeǧǧa-yaɣ-d akk annect-akini i wakken ad nbedd ɣef yiman-nneɣ, wa nennaɣ ɣef izerfan-nneɣ. Wwiɣ-d awal ɣef annect-agi daxel n udlis-agi, Ṭawes Jean Mouhoub Amrouche, L'identité en question, ɣef le relativisme linguistique, yeɛni Belɛid At Ɛli. Belɛid At Ɛli ixemmem-as, yura, yesɛa azal wayen yura ɣef annect-agi. Yenna-yak, nekkini ttxemmimeɣ s trumit. Ayɣer? Laxaṭer tutlayin-agi, les autochtones, et cetera, en général, c'est les images. Ulac ameslay aṭas. Mi d-tenniḍ ɣef George Orwell, tebɣiḍ ad tḥekmeḍ agdud, ad terreḍ ur yezmir ara ad ixdem tagrawla, neɣ ad ikker mgal adabu, neɣ ayagi. Kkes-as lehdur. Ur s-ttaǧǧa ara, eǧǧ-as kan drus maḍi n wawalen, awalen-nni s ara d-ini, ṣaḥit, ṛwiɣ, ččiɣ, neɣ beddel-asen anamek. Neɣ beddel-asen. Anamek, neɣ ur s-ttaǧǧa ara aṭas n wawal, abeɛda awal iff ara tebnu tikti akkagi nakit. Ihi nekkni d tidet, même nniɣ-d ɣef Belɛid At Ɛli, yenna-t-id akkagi, s trumit i ttxemmimeɣ. D tidet, même nekkni yufa-d lḥal acḥal tikkal s trumit neɣ s taɛrabt pour d'autres, i d-nettaf awal i ilaqen. Donc, nettɛedaz, ad nruḥ ar wawal i yellan nneɣ, donc sshala kan ad teṭṭfeḍ winna. Donc tcudd, ttexmam-inek icudd ar tutlayt i tessexdameḍ. Tessexdameḍ. Safi, yad, llant les études ɣef le relativisme linguistique, des gens qui ont étudié le, yeɛni, bac ad uɣaleɣ ar wanda nniḍen, ad ṭṭfeɣ amedya, yiwen n wungal, yeffeɣ-d taggara-agi en 2019 dagi di Québec, yura-t Michel Jean, win akken i yellan rédacteur en chef du journal de TVA. Ah, ok. Isemma-yas Kumkum. Kumkum, netta Michel Jean, il est d'origine innu. Kumkum, zeɛma grand-mère. Setti, grand-mère. Yewwi-d awal, yenna-yak amek igad-agi d-yusan si l'Europe, bac ad rẓen afud i wid yellan dagi, amek xeddmen, ismawen beddlen-asen. Donc, ismawen i sen-fkan, ismawen chrétiens. Tazwara ttagin-ak-it, umbeɛd ssawḍen ar wanida igerdan-nsen, tagi tesla-yas taggara, igerdan-nsen kksen-ten. Nnan-as, kksen-ten imawlan-nsen, nnan-as ad ten-nawi ad ten-nesɣer. D acu ara ten-yesseɣren? C'est des prêtres ara ten-yesseɣren. D acu ara sen-sseɣren? Ad sen-sseɣren la religion chrétienne, akk ciṭuḥ taṛumit neɣ tagnizit neɣ et cetera. Wama tutlayt-nsen d'origine, ulayɣer i k-nnan akkagi-naki. Aḥric wis tlata, tukksa n wakal. Kksen-asen akal, wwin-ten-id ad zedɣen lbaṭima akken neqqar akkagi-naki. Donc, lɛar-nni akken i s-qqaren nutni, les tipis, les tentes, trucs comme ça, ilaq ad yettwakkes. Les totems-nni, ayen s wi ttamnen, ilaq ad yettwakkes. D annect-agi, yeɛni ma Mɛemmri yenna-t-id, ma tebɣiḍ ad tḥekmeḍ abɛaḍ, kkes-as akk axemmem ɣef umezruy, ɣef ayagi-naki-t, voilà. Donc, wigad-agi-naki-t, bac ad ssiwḍen ad rren les autochtones ad ḥeqren iman-nsen, bdan mḥan-asen tutlayt-nsen, kksen-asen arraw-nsen, sseɣren-asen ayen bɣan. Neẓra kan taggara-agi yeffeɣ-d ɛinani belli xedmen nneḍra-nsen, les prêtres-nni ttɛeddan ɣef igerdan, wwḍen armi nɣan-ten, disparu, et cetera. Mi taluft tkeffel-d taggara-agi-naki-t, ihi ayen umi tezmer, yeɛni, la religion, yeɛni Ṛum akked le pouvoir fédéral dagi-naki-t i Lkanada, xedmen nneḍra-nsen wakken ad kksen asennan i sen-ǧǧan les autochtones. Ilaq ad ten-id-wwin-ten ar les réserves. Yeɛni tagi, mi d-heddreɣ akkagi, teḍra même dihinna, di leḥkem n Bumedyen, yenna-yak ṣubbet-iyi-d akk tudrin-inna, awit-ten-id akk ar les villages-agi électrifiés, wakken ad sɛun aman, ad sɛun trisiti, ad ttferriǧen tilivizyu, ad smeḥsisen mi ara ihedder. Yeɛni, kif kif. Adabu anda yella, listiɛmar anda yella, yiwet ssira i sɛan, amek ssnen akk amek sselḥuyen, wwin-tt-id akk ar Iṛumyen, donc, akkagi-naki-t, wwḍen anida? Bac ad sen-kksen amur-nsen, akal-nsen. Ma ad yili yiwet neɣ yiwen izweǧ d win ur nelli ara autochtone am netta, ad t-ssufɣen di la réserve, wakken ad sneqsen. Ad ssenqasen akken ulac wara d-igrin. Tusma, ma yewwi-k-id zzwer, truḥeḍ-d ad teɣreḍ i Montréal, temyussaneḍ akked teqcict neɣ d aqcic, ad tgeḍ axxam yid-s. Di din akken ini tura keččini, dayen, aqecceɛ-agi ur tettekkiḍ ara, dayen, ur tettekkiḍ ara i les Premières Nations, wakken ad tent-snegren ar wayagi. Sxedmen akk ttawilat. Ttawilat-agi d wid yellan da i yellan anda nniḍen. Mi ara bɣun, daymi Mɛemmri yeqqim-asen d asennan, yeqqim-asen d asennan fi qqimen, d iɣes yegguma ad sen-yebleɛ. Ar ass-a n wussan yegguma ad sen-yebleɛ, parce que nniɣ-d, ahat ad d-uɣaleɣ ar dagi nakit, mi taggara-agi nakit, deg udlis-agi, tabrat i s-turiḍ. Seddiɣ-d yiwen udris, aḍris i uriɣ dagi nakit, i la Bibliothèque de Montréal. Il a été publié par une équipe de recherche à l'UQAM en littérature, anda effectivement nniɣ-as i Mɛemmri, a lxir-ik, a lferḥ-ik, xas akka temmuteḍ, pour tes 100 ans, atan tamurt-ik terra-k d amǧahed. Terra-k d amǧahed, tɛelleq-ak cciɛa gar yiwen, un réciteur de Coran, yakk d sin icennayen akkagi. Yeɛni, yiwet ssuma akkagi nakit ixeddmen, ad k-tebɛen ula deffir lmut-inek. Daymi win amalgac-nni mi s-d-yura i Jean Amrouche, yenna-as, meqqar, meqqar, ḥader deffir lmut-ik, ad k-ččen. Akka, ad k-imḥun ccfawat. Ccfawat, akka. Voilà. Yazid? Deg udlis-ik tefkiḍ iḥricen imeqqranen ɣef isaragen ineggura i yexdem Dda Lmulud meqbel ad immet. Tinna n Front National, Micli, tinna n Micli di décembre 88, dɣa tinna di lestad n Bgayet di 12 n yennayer 1989, dɣa tin n Lmerruk, mi d-yuɣal si Lmerruk. Nekkini leɛmer wayaɣ medden ruḥen ar lestad di ddunit, mačči kan di tmurt n Leqbayel, ruḥen ar lestad ad ẓren asarag ɣef umezruy, ɣef idles. Yettruḥun ad ceḍḥen, yettruḥun ad zhun, ad nnecraḥen, meɛna ḥaca wagi teḍra, nekkini leɛmer i tt-ẓriɣ, d acu? Yeɛni, ur sseḥdireɣ ara i winna n Bgayet, maca j'ai eu des échos akkagi nakit, teẓriḍ belli di lestad, iɛeṭṭel ciṭuḥ bac i d-yewweḍ, xas akken urǧan-t. Urǧan-t. Yeɛni, Ṭaher Ǧɛuṭ yeɛreḍ akka ad ten-isedhu, ur d-yufi ara, ini-as, nekk ur zmireɣ ara ad wen-d-awiɣ awal ɣef wayen i d-yettawi Mɛemmri, yella din Uharun. Yeɛreḍ akkagi nakit Uharun, neẓra irkelli d acu i iɛeddan fell-as, yeɛni, meskin lḥebs yerwa-tent, baqi yeffeɣ-d, yerra ar Dda Lmulud, ini-as, lǧehd-ik d lǧehd-nneɣ irkelli. Aql-aɣ deffir-ik. Maca win fi d-wwiɣ awal nekkini, d win mi ḥeḍreɣ, d asarag i d-yewwi di Ɛin Lḥemmam. Ayɣer i d-wwiɣ awal fell-as? Parce que mi leḥḥuɣ ad ḥeḍreɣ asarag-agi nakit, anwi ufiɣ deg ubrid-iw? D Mɛemmri. Anda t-ufiɣ? Ufiɣ-t ibedd, yettferriǧ deg udrar. Yettferriǧ deg udrar, lawan-nni n leqḍ uzemmur. Ad seqsayeɣ iman-iw, Mɛemmri, d adrar i, ur yeɛyi ara deg udrar-agi nakit, kul ass-agi, ben, il était fasciné. D'ailleurs, à telle enseigne, nekkini ɣas ur zmireɣ ara ad t-déranger, neɣ acu-t. Donc, est-ce que d adrar i yettferriǧ, neɣ d leqḍ uzemmur? Et puis, wwiɣ-d awal, effectivement, ɣef tzemmurt, azal n tzemmurt, l'échange i yexdem netta d Pellegrini, et cetera. Di daxel-nni, ḥkiɣ-d amek i d-yewwi awal ɣef temlilit i yellan gar Ccix Muḥend Ulḥusin akked Si Muḥ Umḥend. Ad teccarweḍ, yeɛni, mi ara tesmeḥseḍ amek i d-yewwi akkagi nakit, yeɛni, akk wid iḥeḍren dinna, yeɛni, c'est sublime, c'est-à-dire, lehdur s ways i d-ihder fell-asen, s ways i d-yewwi fell-asen, ad s-tiniḍ d iḥeddaden n At Yanni i sen-id-iweznen s izli akkagi nakit, ur tɛegguḍ ara, ur trebbuḍ ara, u lɣaci smeḥsisen-as, ad bɣun, ur yettfak ara akk usarag-nni. Maca dayen, yessawal-as-id, il Ilaq ad izzi fell-asent, ilaq ad, awal yenna-t-id, yenna-yak, uqbel déjà kra tdiwniwin i yella, yenna-yak tura nekk ssawḍeɣ ɣer yiwen lawan anida ad tent-id-iniɣ. Ad tent-id-iniɣ amek llant. Ad d-iniɣ belli ma ur tefra ara fell-aneɣ, mazal-aɣ nettwasteɛmer. Ad d-iniɣ ayen ara kukrun ad t-id-inin wiyaḍ, nekk ad t-id-iniɣ. Et puis, icba-d Rebbi, am akken iruḥ ad yini i imukan akk i ɛzizen fell-as, bon, ahat iwweḍ-d lawan anida je vais quitter le truc, neqqar-itt akkagi s teqbaylit, mi ara d-ḍrunt akkagi, nettɛaraḍ amek ara d-nessefhem, mais yella wayagi, yernu ur fukkent ara fell-as, yernu yebɣa, ma d-tiniḍ zgelli, yernu ad d-uɣaleɣ kan ɣer-s, d awal ɣef Yugurten, Jean Amrouche yura l'essai-ines ɣef Jugurtha, il est dense, il est impeccable. Yani, ulac acu ad d-tiniḍ sennig-s, fell-as, mais ula d Mɛemmri yebɣa aṭas ad d-yawi awal ɣef Jugurtha. Yebɣa aṭas ad d-yawi ɣef Jugurtha, yenna-yi-d lawan-nni, yenna-k tikkelt nniḍen, mi nemsefraq abrid aneggaru din nemwala, yenna-k tikkelt nniḍen, awal ad t-id-nawi ɣef Yugurten. Issken-iyi-d même amkan anida ad t-id-nawi, di lǧarda-ines. Yenna-k dihin ad s-nesɣi ɣef Yugurten, icɣeb-it, xaṭer Yugurten mačči d menwala. Yugurten d lɛebd ur yeqbilen ara ad t-isselḥu Ṛṛum amek i s-yehwa. Ur yeqbil ara, inuda ad d-iḥerr tamurt-is irkelli. Ma ilaq ad ineɣ, ad ineɣ. Ma ilaq ad ineɣ gma-s, ad ineɣ gma-s. Awufan Tamazɣa ad tt-id-isellek, ad tt-id-yerr akkagi. Yenɣa, d tidet, yenɣa, yuqem, yenɣa, iruḥ, yewweḍ ar Ṛum, yenna-yasen, yessexdem-d akk iɛeggalen-nni-nsen akkagi, yesɛa, yeḥrec, yesɛa lhiba. Tirugza, yesɛa lhiba, akken. Meɛna Ɛumar, ad k-gezmeɣ awal kan, suref-iyi, teẓriḍ di tadiwniwt-nni sxedmen di Lmerruk, yefka-d makken i d-imeslay ɣef la spécificité et l'universalité, yefka-d amedya-yakini, makken i yeɣɣar aselmad-is, ma as-d-yefka akka une dissertation neɣ akka ara yexdem ɣef kra n umyaru aberrani, yenna-yak ad aruɣ kan, ma yenna-yi-d 15 izarigen, ad aruɣ kan 15. Neɣ yenna-yak meɛna asmi i d-yefka ɣef Jugurtha, ɣran fell-as, yenna-yak qqimeɣ uraɣ azal, yugi akk ad iḥbes, yenna-yak imir-nni, isin uselmad-is, ass-agi ẓriɣ acuɣer Mammeri yura. Yenna-yak axaṭer imir-nni, c'était, il était spécifique, yani yemmeslay-d f wayen illan i t-iceɣben netta. Dɣa yufa-d ayen f ara yemmeslay, umbeɛd dinna yekcem deg wawal la spécificité, l'universalité, dɣa nkemmel kan, ma tebɣiḍ, d iẓuran-is. Amek i yettwali tamsalt-akini ɣef i d-yewwi wawal weɣmis Le Matin du Sahara Magazine, yenna-yak, yewwi-d awal di tdiwennit-nni, yenna-yas amek i tettidireḍ la spécificité yakk d l'universalité. Ih, tamsalt tceɣɣeb-it, nezwar-d deg-s di tazwara. Amek ara tidireḍ di leqrun-agi d-iteddun, anida la modernité, ur tezmireḍ ara ad s-trewleḍ, ilaq ad tt-tqableḍ, ad tt-tqableḍ. S wacu ara tt-tqableḍ? Ad tt-tqableḍ s wayen tesɛiḍ, s wayen telliḍ. Mačči ad txedmeḍ iman-im daxel n waman am sskeṛ, ur d-tettbaneḍ ara neɣ acu. Ili-k d wayen telliḍ, à la limite, amek i k-yenna Jean Amrouche à un moment donné, ers akusti, mi ur tettu ara ansi d-tekkiḍ, sani tettedduḍ. La spécificité, l'authenticité plutôt, yakk d l'universalité, même mi d-tenniḍ zgelli, le discours qu'il a donné, mi d-iruḥ winna l'UNESCO, yenna-yak, notre culture, elle n'est pas figée, elle se fait. La culture, l'identité, elle se fait, elle est dynamique. Mačči ur tt-id-urin ara akkagi, elle est pas dans un livre sacré, neɣ quoi que ce soit. Elle se fait continuellement, régulièrement. Elle s'est faite avec les multiples invasions qui se sont succédées, taneggarut deg-sen d Iṛumyen, elle va se faire akka ar zdat, akka ar zdat, ad nemxalaḍ akked lɣaci, ad nẓer amek ara nesselḥu akked lɣaci, maca ur ntettu ara d anwa nekkni, ur d-nesnulfu ara une identité figée fell-aneɣ. Neqbel ad ilin wiyaḍ, neqbel, maca ilaq, ma d agla neqbel, ad nili di leɛnaya n ddewla, akken tebɣu tili ddewla. Win umi yeqqar Hobbes le Léviathan. Llafɛa-nni n waman i yettɛassan ɣef wiyaḍ, axaṭer lɣaci zik, wa ineqq wa, ils ont recours, donc ils ont fait un contrat social wa gar-asen, amek ara idiren. Donc, nekkni, ur nexdim ara un contrat social akked wiyaḍ, amek ara nidir akked wiyaḍ. Wiyaḍ sɛan ddehn-nsen kan deg uqerruy-nsen, ilaq ad semsawin, ad sduklen kullec, uniformiser, d ayagi. Ama ugin ara amkan i widak-nni ara iɛicen yid-sen. Safi, tebda ɣef tkellax. Ur d-yusi ara, ur iɛedda ara lawan anida nemmeslay, ad s-nini akka ara tili neɣ akka ara tili. Donc, di ddehn-is netta, ilaq ad yili yiwen iǧehden. Yiwen iǧehden, je sais pas, iǧhed. Un surhomme. Un sur, ma d agella, akken i yeqqar, un surhomme. Il faut de quelqu'un qui puisse aller vers de nouvelles valeurs. Vers de nouvelles valeurs. Netta yesɛa-tt tagi. Il a une force en lui. Il a une force en lui qui le porte, qui d akkagi, yezmer. Mačči d kra ara tessembiwleḍ, ad tessagdeḍ, ad teskukureḍ akka. Mi netta daɣen-nni, xaṭer nekkni yal ass d wiyaḍ i yettarun fell-aneɣ, d wiyaḍ i iheddren fell-aneɣ. Donc, axaṭer daki, yenna-yak, on n'a jamais été les véritables sujets du problème posé. Akka i t-id-yenna. U yenna-yak, être soi, c'est être au monde. Mais sous quel visage ? Amek ara nili ? À la fin, yessefhem-itt-id, yenna-yak, être universel, mais on risque de renoncer à soi sous le prétexte de ressembler aux autres. Donc, c'est un dilemme, yenna-yak, ur yeshil ara, ladɣa netta i yellan yettaru s tefransist. Netta yakan s timmad-is d amedya, yenna-yak, nekk yakan d aqbayli, d ayennat, mi ttaruɣ s tefransist, yessefhem-d annect-a, yenna-yak aṭas ur nefhim ara, u yeɛreḍ ad t-id-yessefhem, u di taggara yufa-d la définition n Terence, c'est ça ? Yenna-yak, l'universalité est d'être un homme. Terence d amaziɣ. D amaziɣ, d amyaru n l'Afrique du Nord, n Tefriqt Ugafa. Yenna-yak, l'universalité est d'être un homme pour qui tout ce qui est humain n'est pas étranger. Donc, nekki, yufa-d iman-is, yenna-yak, aql-in daki, nekki d amdan, wayen akk ara iḥazen amdan, iḥuza-yi. Neɣ akkagi. Ih, tiga dagi, l'humanisme, la démocratie, la religion, akken i yeqqar Nietzsche, c'est un peu les hommes faibles qui se réfugient daxel-agi, parce que akini, nekk ad iliɣ kan di tlemmast, ad tt-nehren wid ara tt-inehren, nekkini akken teffeɣ rebḥeɣ, akkagi. Mi netta, yenna-yak, xaṭi, a wen-zewreɣ, ad iliɣ dagi, qebleɣ ad ken-nehreɣ, qebleɣ ad rayiɣ, qebleɣ ad rayiɣ, qebleɣ ad wen-d-iniɣ amek ara tili taluft, amek ara, uqbel ad yemmet, yessegra-t-id. Yenna-yak, akken yebɣu yili, ayen yebɣun yeḍru yid-i, nekkini umneɣ belli aɣref-iw yefhem belli ar tlelli i yetteddu. Axaṭer d ilelli i yella si zik. Amaziɣ, par définition, c'est la liberté. D ilelli i yella. Ɛerḍen ad t-rren lɣaci ar tdekkant akken ad t-semmin amek i sen-yehwa. Netta yexdem azal meqqren akkagi nakit, mi k-yenna, awah, mačči akkagi i tella a lɛibad, ad wen-d-iniɣ tidet, ha-t-ah, iruḥ, teẓriḍ, amezruy ma t-id-teskefleḍ, ɣumment fell-ak, teskefleḍ-t-id. Lɣaci, yeɛni, Jugurtha-agi ma d-nuɣal ar ɣer-s. Zemreɣ ad uɣaleɣ ɣer-s, xaṭer xedmeɣ-d yiwen n uḍris abrid-nni iɛeddan. Dɣa akka, Jugurtha, amek ula d Fransa teɛreḍ ad tessexdem l'image-ines. Ur imugerrun ara, ad qqrent ar ukacu, nɣant s laẓ. Voilà. Meɛna keččini mi temlaleḍ d Mammeri, tefkiḍ-as yiwet tuttra, tenniḍ-as u teɛjeb-iyi nezzeh nezzeh, tenniḍ-as acimi Imaziɣen neɣ nekkni ur nessaweḍ ara ad nexdem adabu neɣ ad nexdem un État s ara nesselḥu iman-nneɣ s iman-nneɣ. Akka i s-tenniḍ. Tenniḍ-as comment, nniɣ-ak amek, comment il a expliqué l'incapacité à constituer un État. Akka, yeɛni amek i tt-id-yessefhem Mammeri. Xaṭer yenna-d imeslayen annect-ilaten. Bon, tagi, yenna-tt-id weḥd-s, weḥd-s, waqil d Ḥend i s-yefkan tuttra-agi yella ass-nni, mi ihder-d fell-as uqbel, mi d-ihder ɣef imrabḍen d imweḥden, yewwi-d awal, yenna-yak a weddi, d tidet, taɣerma tennerna, ḥekmen, swesɛen tamurt, mi sselḥan s yisem n tneslemt. Yenna-yak din i ɣ-truḥ, yenna-yak din i ɣ-truḥ. Voilà, yenna-yak lukan lawan-nni, ilmend n tmaziɣt, lukan Averroès i t-neḥseb d afiluẓuf, d afelsafi-nneɣ, mačči n wiyaḍ, tili azal-nneɣ, ccan-nneɣ ad yennerni. Mi nekkni xaṭi, ayen nexdem, Averroès, armi d taggara-agi i fehmeɣ belli d amaziɣ, d amaziɣ n Marrakec, ixeddem taggara-nni akked imweḥden, yemmut di Marrakec. Armi d taggara-agi i fehmeɣ azal-is, azal-is d akken yewwi-d awal, yesɛa azal, am akken i s-fkan azal dagi Thomas d'Aquin, lxaṭer yenna-yak gar ddin akked la laïcité, ilaq ad yili un équilibre, un équilibre. Ilaq tidet mi ara tt-tnadiḍ, tzemreḍ ad tt-tnadiḍ s la rationalité, tzemreḍ ad tt-tnadiḍ di ddin diɣen takit. Ur ilaq ara ad tɣelqeḍ ɣef yiman-ik kan akkagi ay tella, akkagi nniḍen. Ihi, Mammeri yefra-tt-id yeɛni akk annect-agi, nek, d tagi yeḍran, dagi nakit, ɣer-neɣ di Lkabek neɣ au Canada d wanda nniḍen, les Premières Nations, ma ur bɣin ara ad sen-ǧǧen ttawil akken ad ilin amek llan s yiman-nsen, ad ṛayin ɣef yiman-nsen, ad, nekkni tura, Min-ak i wakken ad nessiweḍ ad nerr tameslayt-nneɣ, c'est une langue de pouvoir. D acu i ɣ-ilaq? Wwiɣ-t-id akken, yenna-yak acu i ɣ-ilaq, yenna-yak, awal yesban-it-id akken s sshala. Netta yenna-yak skud ur tesɛiḍ ara leḥkem a bnadem gar ifassen-ik, tameslayt-ik, hder-itt neɣ qqim. Idles-ik, sexdem-it neɣ qqim. Ulac anda ara tessiwḍeḍ, ala xaṭer ad k-rẓen ifadden mi sen-yehwa. Widak akka i k-ḥekmen, ma d wiyaḍ ara iṛayin. Mi sen-yehwa, ad k-rẓen ifadden. Ad nettwali dagi nakit. Ad nettwali dagi, ara ma teɣram Région du Charme neɣ acu dagi, yenna-yak le bilinguisme d aṭṭan ameqqran. Parce que, ayɣer? Xaṭer yenna-yak, finalement, tagnizit terbeḥ, terbeḥ. C'est-à-dire, xeddmen ttawil akken ilaq, rebḥen, rebḥen. Aswa, di Montréal, ass-agi nakit, tout le monde se lamente. L'anglais qrib ad yečč tarumit. Wamma tura nekkni, taɛrabt qrib ad tečč taqbaylit, mačči kan qrib ad tt-tečč. Qrib ad tessebleɛ akkagi nakit, tineslemt tulli ar tudrin. Yerni zik-nni yenna-k Meɛtub ɣef tfednin kan, mi tura ɛinani. Tura atan ɛinani, direct. Meɛna, ma bɣiɣ tmuqel ad d-iniɣ s imeslayen-is akken i d as-sliɣ, wakken i tt-id-tewwiḍ, yenna-k, tant qu'un peuple n'a pas le pouvoir politique entre ses mains, en ce sens que c'est lui qui décide, je crois, j'en suis même certain, que la culture, elle aussi, ne peut qu'être dominée. C'est ça. Yebɣa ad d-yini, nruḥ ɣer nnger, ma dominé, kul lqern ad yečč seg-s, kul aseggas ad yawi deg-s, mačči d leqrun, d iseggasen d ussan i yesetten deg-sen. Yewwi-t-id ɣef nnger i ɣ-yurǧan, ma d aglu ur nexdim ara lḥaǧa. Xaṭer la répartition géographique. Yewwi-d awal, yenna-yak-id, iɛedda lawan anida ad truḥeḍ si Tizi Uzzu, ḥaca ma d baṭna, d taqbaylit kan i yeṭṭerḍiqen. Tura, werɛad ad teffɣeḍ di Tizi Uzzu, ssudd imeẓẓuɣen-ik, neɣ mulac, yewwi-d awal akkagi-naki. Ayɣer? Wid yesɛan ttawil, wid iḥercen i kra, znuzun amur-nsen. Ad yawi akini, nekkini, ad fkeɣ tiḥerci-w i wigad-agi-naki. Meɛna ciṭuḥ, ciṭuḥ, jebbden ciṭuḥ, ciṭuḥ, senqasen ciṭuḥ, ciṭuḥ. Meɛna, ma akken i k-d-yessefhem la répartition géographique, les Berbères, n Imaziɣen, deg umaḍal, yewweḍ-d ar yiwen umkan, isers aḍad-is u yesḥers-d fell-as les îles Canaries. Yenna-ak wikini negren, ruḥen. D acu i sen-ixedmen akkenni? D Ispenyulen i d-ikecmen, wwin-asen, u nesgren-ten, tuɣal tmeslayt-nsen. Meɛna Mammeri yexdem kra, ahat medden ur slan ara aṭas yes, yella yiwen, yella réfugié di tmurt n Lezzayer, yemlal yid-s, tzemreḍ ad d-teḥkuḍ amek i d as-ixdem, amek i t-iwelleh, i wakken iruḥ yuɣal ɣer tmurt-is, isbedd adabu, anda i yessutur amur-is, neɣ akkagi, neɣ? Ih, tusma yenna-yas akkagi, ma kksen-ak ccfawat, ad k-mḥun, safi ilaq, akka tura tzemreḍ ad d-terreḍ, ad d-tjebreḍ kra. Ad d-tjebreḍ kra, laxaṭer ur terri ara tmara ad tqebleḍ. Wwiɣ-d awal ɣef, tewwiḍ-d awal fell-as, Kukum-agi n dagi, nagi. Antonio Cubillo, d netta. Antonio Cubillo yenna-d amek Mɛemmri iwelleh-it, yessken-as acu ilaq ad ixdem, wakken ad d-yerr azal i tmaziɣt di les îles Canaries, tigzirin tiknariyin, et cetera. Iɛawen-it, iɛawen-it, et cetera. Donc, yenna-yas, akka iga listeɛmar, ad k-iwet, akken ad tettuḍ ansi d-tefruriḍ, ansi d-tekkiḍ, bac ad k-iḥkem définitivement. Ma d-uɣaleɣ, semmeḥ-iyi-d, ma d-uɣaleɣ ar Michel Jean d uḍris-ines, d acu k-yenna? Yenna-ak, nekkini wwiɣ-d awal ɣef setti. Setti Kumkum. Setti Kumkum tekreh deg yiman-is i taggara-nni mi tsell i warraw n warraw-is ssawalen-as mami mačči kuku. Yenna-ak nekkini ɣas akken ur ssineɣ ara tutlayt-inu, mi ḥusseɣ iman-iw, akka tura ḥusseɣ iman-iw inu. Ḥusseɣ lbaṭel iɛeddan ɣef lejdud-iw, ḥusseɣ-as. Ḥusseɣ-as mliḥ, mliḥ. Akka i ttḥusseɣ. C'est ce qu'on appelle peut-être le post-traumatisme, le truc comme ça. Il y a des générations plus loin qui se souviennent, même si elles n'ont pas vécu. Tusma nekkni tura akka dagi, on peut définir peut-être la Kabylie comme étant étendue à travers le monde. Tusma aṭas ara yilin anda yebɣu yili bnadem, ad iḥuss s wayen yeḍran s Imaziɣen zik, lbaṭel iɛeddan fell-asen. Donc, ahat xas iruḥ-asen wawal à un moment donné, mi ur sen-yettruḥu ara lbaṭel iɛeddan fell-asen. Ad s-cfun, ad s-slen, ad nadin amek ara d-uɣalen, qqareɣ ara d-rren ttaṛ, mais ad d-bedden, ad sbedden lqedd-nsen akken llan, ils vont revendiquer leur identité. Nekk kan bɣiɣ kan ad d-ɣreɣ aḥric-nni, amek i s-d-as-yenna i Antonio Cubillo, netta i t-id-yeḥkan s timmad-is, yenna-as mi d-ruḥeɣ, meslay-d Mɛemmri ɣef tmurt-iw, ɣef amek i yeṭṭef-it lɣiḍ, am akken llan d Imaziɣen tegzirt-agi, uɣalen d Ispenyuliyen. Yenna-yas mi d-usiɣ ɣur-s, yenna-yi-d: "Il faut faire découvrir à ton peuple le sens de la continuité historique, parce que les Espagnols ont essayé d'effacer sa mémoire historique. Les colonisateurs ont toujours essayé d'effacer la mémoire historique des peuples pour les abrutir et mieux les dominer. Un peuple sans conscience historique n'est pas un peuple. Ou si tu veux, c'est un peuple analphabète. Le devoir des intellectuels et des hommes politiques engagés dans la lutte de libération est de leur enseigner leur histoire et réveiller leur conscience historique pour qu'un jour ils se lèvent et luttent pour leur patrie soumise. Ttakini, yenna-yak refdeɣ imeslayen-akini, dɣa s yis-sen ruḥeɣ u sekreɣ-d akabar i yettnaɣen ɣef izerfan-is, ɣef tlelli-ines, i wakken tigzirt-agi, les Îles Canaries-agi, ad tuɣal d tamaziɣt. Neɣ akkagi, a Ɛumar? Akka, akka, tusma, akka, même dagi, akka i teḍra. Akka i teḍra. Akka i teḍra, akka i tḍerru. Ad ttnadin akken ad sefḍen ayen yellan i tmurt-agi nakit. Ayen yellan i tmurt-agi, axaṭer amek llan ttɛicin dagi nakit, les autochtones. Ttɛicin amek nettɛici nekkni. Ttamnen ayen swayes nettamen nekkni. Ttamnen s tmurt. Ttamnen s tmurt, ttamnen s wayen i sen-d-izzin, ttḥadaren ɣef temnaḍt, sseqdacen ttawilat wakken ur ssefsaden ara tamnaḍt, wakken ayen yellan tura ur yettengar ara, ad d-yeggri i wiyaḍ. C'est un peu le développement durable, nesɛa-t. Ma twaliḍ tudrin n Leqbayel, amek nella zik. Ad tafeḍ ɣef tiɣilt, xas yella litta, ad ṭṭfen ciṭuḥ anda ara zedɣen. Ad xedmen ciṭuḥ deg uqwiren, ad xedmen anda ara ẓẓun tineqlin, anda ara ẓẓun azemmur, ad seknen anida zemren ad kksen lɣaci, anda nniḍen pas touche. Mačči ad s-tiniḍ ad ẓedmeɣ, ad awiɣ kullec nekkini. Taggara-agi acu yexdem leḥkem mi d-yewweḍ akka-agi? Yewweḍ ar dinna, yenna-yas serrḥeɣ-awen. Anda yella udernu qelɛet-tt, xedmet lbiṭun daxel-nni. Et puis zenzet. Mi ara txedmeḍ abiṭun, ad tḥerriḍ, et cetera, tzenzeḍ, automatiquement ad k-d-asen wiyaḍ, zik ur qebblen ara, taddart ur tqebbleḍ ara ad k-d-yas kan akka uberrani, bac ad k-teskecmen yiwen ar daxel taddart-agi, yuɛer bac ad d-tafeḍ yiwen akka. Tura, ḥerriḍ, sserɣ amada, zzenz ma ilaq ad tezzenzeḍ. Mbeɛd, win ara d-yasen ad yaɣ, ad yuɣal am din, ad yuɣal am kečč am netta. Ad yaɣ amkan gar-awen. C'est une forme de remplacement, akken tinna n Fransa, akka, ur d-neqqar ara isem-is. Le grand remplacement, akka. Mais c'est ça, c'est comme ça. Akka, merra. Tesɛiḍ tuttra nniḍen, Yasin, teqqim-d yiwet taneggarut, ma tebɣiḍ? Tella, akken bɣiɣ ad awḍeɣ ɣer, akken i d-tebdiḍ adlis-ik, La mort absurde de Dda Lmulud, La mort absurde, donc, awal-nni n uḍris i d-yura, La mort absurde des Aztèques. Ihi netta atan aql-aneɣ yekfa isaragen-nni i d-nenna, mi yebɣa ad iwali iɛedda, yuɣal-d si Lmerruk, dɣa yemmut di 89 di Ɛin Defla. Ihi keččini dɣa tenniḍ-d, telliḍ d aselmad n tesdawit n Mulud Mɛemmri, lawan 2006, xedmen asarag neɣ le colloque, ẓriɣ amek i t-id-iniɣ s teqbaylit, ɣef Dda Lmulud. Meɛna tenniḍ ḥaca d winna ixedmen, ur d-ɛawden ara wayeḍ. I di le colloque-nni, tenniḍ-iyi-d iselmaden, llan yakk yettmeslayen, yella yiwen, fkan, yettmeslayen ɣef lmut absurde n Dda Lmulud, ma yella d acu tebɣiḍ ad ɣ-d-tiniḍ ɣef... Ala dagi, tesxelḍeḍ ciṭuḥ gar la veillée i nexdem di Wad Ɛisi mi yemmut, yakk d le colloque i texdem l'université, taggara-nni, akkagi nakit. Donc, yeɛni ttekkiɣ deg-sen i sin. Le colloque ur t-id-ɛawden ara, xedmen kan. Le colloque yettwaxdem yiwen ubrid, ur d-yuɣal ara. Bon. Ssneɣ tin i t-ixedmen, akken i neɣra di tesdawit n Lezzayer, tella yufa-tt-id lḥal imir vice-rectrice, donc yewwi-tt ẓẓwer texdem-it, même nekkini greɣ-d iman-iw daxel-nni, d'ailleurs, yeffeɣ-d deg tesɣunt n tesdawit usarag i d-fkiɣ dinna, sekneɣ-d même le passage-agi d-nniɣ akkagi, skud tesɛiḍ ara leḥkum gar ifassen-ik a bnadem, et cetera, et cetera. Mi ur d-yuɣal ara akken ar zdat, ur d-rrin ara ama di tesdawit n Bwira, ama di tin n Bgayet, ma ammer ad k-d-iniɣ, nekkini, mi ttruḥuɣ, xeddmeɣ akkagi isaragen, heddreɣ ɣef tkettabt-agi asmi d-teffeɣ, nniɣ-as, Mɛemmri yuklal ma drus, ma drus, yiwen usaru ameqqran, xaṭer yesɛa aɣbel aṭas, lǧiha-yagi nakit, isura. Ẓer ayen yeḍran avec L'Opium et le bâton. Teqqim-as, yeɛni, d aṭṭan imi s taɛrabt i, pardon, i heddren, mačči s teqbaylit. U daɣen akken yebdel-as isem-is. Daxel-agi, di tdiwennit, yenna-d lawan-nni, yenna-k atan yiwen waqil yessewseɛ ad ixdem asaru s teqbaylit. Ur d-yenni ara isem-is, ur d-yenni ara belli d Bugar Muḥ. Mais yenna-k atan yiwen yessewseɛ, netta d Bugar Muḥ, déjà yettheggi iman-is, yebɣa ad ixdem asaru. Yewweḍ, yessaweḍ armi yexdem-it-id, mi t-id-yexdem, yesɛa azal-is, yesɛa azal ameqqran akka dinakit. Maca ɣef s yiman-is, ɣef Mɛemmri s yiman-is. Ttarun akkagi lɣaci, ttarun idlisen, ttarun. Ttawilat, nniɣ-d Mɛemmri yefka-d amedya, iman-is d amedya. Ilaq lɣaci ad tseggem ttawil i yiman-nwen. Ur ttarǧut ara l'ONC neɣ le truc comme ça, ad as-awen-tini, ax, xdem-id asaru s tmaziɣt ɣef Mɛemmri. D lekdeb, ur d-tuqam ara akka. Ad s-tefk idrimen i ccix-nni i d-iruḥen, yessutur wara d-iruḥen ad s-yefk azal i Mɛemmri, am akken ixuṣ s wazal akkagi. Ihi, awufan ad yilin wid ara s-ixemmen. Ma yella wazal ara s-terreḍ i Mɛemmri, d annect-agi. Mačči kan, bon, tira fell-as ilaq ad tili. Leqdic fell-as di tesdawiyin ilaq ad tili, ilaq ad yili. Maca ula d wakken ad yekcem akk s ixxamen. Ad cfun fell-as mliḥ, mačči ad cfun akken ara sen-d-inin tura, taggara-agi as-qqaren ha-t-a Mɛemmri-nni, ɣef acu i yettnaɣ di tidet. Kellxen-ken wid i wen-yeqqaren belli yella akka. Ilaq ad Xaṭer nekkni neẓra, meɛna tasuta i d-iteddun ur ẓerren ara. Ad amnen s wayen ara walin. Tasuta i d-iteddun. Ad amnen s wayen ara walin. Safi si tura, ilaq ad theggiḍ a bnadem ttawil, wakken ad yili yella tura, si tura ad d-theggiḍ ayen ara walin. Xaṭer tura akka ar zdat, ur s-qqar ara belli les adolescents qqaren neɣ acu d akkagi-nagi. Mais ma terriḍ-asen-id asaru ara walin, ma d agla yella wamek i t-id-theggaḍ de façon à attirer l'attention des jeunes, ad qeblen, ad fehmen, ad fehmen acu d wagi. Donc, ttawilat-agi-nagi, xas yenna-t-id netta di tdiwennit-ines, ad d-nɛiwed, ilaq ttawilat-agi ad ttwaxedmen. Notamment i netta, azal ara s-fken lɣaci, d ayagi. Bɣiɣ ad d-iniɣ kan, imi d-temmeslayeḍ ɣef uḥric n ssinima, ɣef akken Mulud Mɛemmri d yiwen i iḥemmlen aṭas aḥric-agi, iḥemmel amezgun s waṭas, u iḥemmel daɣen ssinima. Yexdem, ittekki deg yiwen usaru documentaire, umi isemma L'Aube des damnés, i d-iffɣen deg 65, yexdem-it Ḥmed Racdi, win i s-ixedmen yakan asaru-nni L'Opium et le bâton. U daɣen asaru-yakini, d scénario yura-t Mulud Mɛemmri, u yewwi-d arraz di le prix du Congrès mondial de la paix au festival de Leipzig di Lalman. Inek, wagi aṭas ur neẓra ara, meɛna tzemrem ad teɣrem le scénario-yakini, des paroles, écrit et paroles, c'est ça, paroles et écrit. i d-iffɣen di le tome 2, waqila i yella. Nekk ɣriɣ tackit, walaɣ asaru-nni, d ayen izaden, anda iseḥres, xaṭer yettmeslay-d ɣef la décolonisation africaine. Dɣa iseḥres-d amek i ilaq ad nissin amezruy, wacuɣer ad d-nejmeɛ akk ayen ilaqen, i wakken akka d asawen ur nettidir ara ayen i nedder, ayen iɛeddan. U daɣenni, d wikad akini, niqal uqbel ad immet, waqila yeǧǧa-d leqdic ur yekfi ara, neɣ akkagi a Ɛumar? Winna ilaq ad walin imawlan-is. Imawlan-is, axaṭer nekk ɣef wakken i ɣriɣ di tdiwennit-nni taneggarut, yenna-d yekfa taceqquft-is umezgun tis tlata, u yekfa daɣen angal, ula yettheggi iman-is ad iruḥ ar Fransa, ad t-id-yessufeɣ, waqila d angal-is, d ungal-is aneggaru. Dɣa, Yazid, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra? Kini bɣiɣ ad s-iniɣ tanemmirt imi ɣ-d-tewwiḍ idles-agi. Tanemmirt ɣef tawdennit-nni s lvidéo, xaṭer atan tella di YouTube, yakk bɣan, zemren ad t-ẓren, ad aɣ-d-imeslay Dda Lmulud s teqbaylit. Tanemmirt ɣef annect-agi. Tanemmirt-nwen, tanemmirt i wid i d-iwalan. Tanemmirt a Ɛumar, wagi d adlis yessefk ad t-nesɛu akken ma nella, xaṭer newwi-d ameslay ɣef wayen illan, ɣef tɣuri n tmaziɣt, amek i d-tlul, ansi d-yekka umeslay amaziɣ, ur nezmir ara ad nemmeslay ɣef wayen illan, meɛna d amerkanti, llan deg-s aṭas n yiḍrisen yettwarun fell-as, ama d Kateb Yasin, ama d aḍris-nni i yexdem ɣef tmetti tamaziɣt. U zemreɣ ad d-iniɣ, ɣas akken ur, tiswiɛt-agi, mazal ur nura ara asaru ɣef Mulud At Mɛemmer, maca ayen i izewren akk, ayen i d-ikkan nnig n wayen illan, d akken ad neddu deg ubrid-is, ad nɣer ayen i d aɣ-d-iǧǧa, u ad neddu di lǧerra-s, ad nexdem s lewṣaya i d aɣ-d-iǧǧa, u ad nnadi ad nissin timusniwin i wakken ad neqqim d ayen i nella, neɣ akkagi? Akka, nekkini bɣiɣ kan ad xedmeɣ ciṭuḥ la publicité. Idlisen i d-iffɣen. Idlisen-agi d-iffɣen, mais mačči kan d la publicité. Ama ɣef Mɛemmri, ama ɣef Ṭawes Ɛemruc. Nekkini bdiɣ leqdic. Donc, di leqdic-agi, win yebɣan ad t-ikemmel, aṭas n les références i yellan daxel, aṭas i d-skefleɣ daxel-agi nakit. Donc, awufan ad ilin wid ara ikemmlen deg-s, ad t-ɣren, isdawiyen, neɣ ad t-ɣren. Dagi diɣen, aneggaru i d-ssuffɣeɣ, Pour l'amour de Sophie, akka, bdiɣ liqal, xas akken ur kemmleɣ ara anadi-inu, bɣiɣ ad kemmleɣ di lǧerra n wayen ixdem liqal Camus, ixdem son mémoire de philosophie à la faculté d'Alger, ixdem-it ɣef Plotin. Ur d-ufiɣ ara lmémoire-ines, mais anadi nudaɣ d akken ufiɣ imusnawen i ixedmen wakken ad d-tezger tafelsafit tagrigit ar l'Europe, yellan Porphyre, Plotin, yella diɣ Saint Augustin, ma nuɣal-d ara ɣer-s ɣef le jugement i yerra fell-as Buclaɣem-nni, yeqqar c'est un homme faible en ce sens que pour lui, les hommes qui se mettent dans la religion et même la démocratie, qui se mettent comme ça, qui se laissent porter par un truc sécuritaire, c'est des hommes faibles. Yeqqar laqen yergazen ara iqeblen ad mekknen iman-nsen ar zdat, ad naɣen, ad snulfun de nouvelles valeurs. De nouvelles valeurs, ad tesselḥun fell-asen. Donc, Mɛemmri, mi d-teqqareḍ, ilaq ad nesɛu amkan anda ara nebdu amennuɣ-nneɣ bac ad nessiwseɛ. Xaṭer Mɛemmri, tikti-s, c'est que si tegzirin siwa, ḥaca ma d tigzirin Ikanariyen, d Tamazɣa irkelli, ilaq bnadem ad tt-id-iḥerri de nouveau, d ayagi. Donc, voilà, donc, wigad-agi, c'est lɣaci zemren ad ten-afen sur Amazon. Tanemmirt. Tanemmirt a Ɛumar, tanemmirt a Yazid ɣef ufus n tallelt. Kunwi d aɣ-d-ittmuqulen, tanemmirt imi d-teddam yid-neɣ, ad wen-nefk asiher di tesgilt d-iteddun, sya ɣer ass-n, neǧǧa-yawen liser, tlaba n sser.